Living Seed Media brings to you God's Word, which is His comprehensive equipment for changing lives. May the Lord impact your heart as you encounter His Word. For further inquiry or counsel, contact Peace House, P.O. Box 971, Boko, Benue State, Nigeria. Telephone numbers 0703 0363659, 0703 7681198. Email address lsmedia@livingseed.org or visit our website at www.livingseed.org. Let us sit back and listen as the servant of God brings forth the word of life. I want to beg you this morning Je veux vous supplier ce matin to believe God as you have never believed Him before. de croire en Dieu comme vous n'avez jamais cru en lui auparavant. If in the past Si dans le passé, you have believed God, vous avez cru en Dieu, can I beg you est-ce que je peux vous supplier to believe Him more than you have ever believed de Him? croire en lui plus que vous l'avez fait dans le passé? That's my plea. Ça, c'est ce. That is God's plea to you. Oui, c'est ce que Dieu plaide avec vous. What is it that we must believe? Vous devez croire en quoi? We must believe the promises of God. Nous devons croire aux promesses de Dieu. God last night La nuit dernière, Dieu began to intimate to us a commencé par nous parler. the overwhelming promises. Il a commencé par nous donner des promesses. The whole chapter of Isaiah chapter 60 Tout le chapitre d'Ésaïe 60 is full of promises. est rempli de promesses. It says nations will come to your light Il a dit des nations viendront à ta and lumière kings will come to the brightness of your dawn. et des rois viendront à toi. Lift up your eyes Lève tes yeux and look about you. et regarde. They are already gathering themselves. Ils s'assemblent tous. They are already assembling themselves Déjà, ils sont en train de s'assembler to come to you. pour venir à toi. Even young people shall come to you. Même les jeunes gens viennent à toi. Your sons Tes fils and your daughters et tes filles will come to you. viendront à toi. You will actually nurse them. Tu vas les nourrir. You will nurture them. Tu vas les nourrir. You will raise them up for the Lord. Tu vas les susciter pour le Seigneur. The whole chapter is full of overwhelming promises. Tout le chapitre est rempli de promesses merveilleuses. Not to us as a group, Pas pour nous en tant que groupe, but to you as an individual. mais à toi comme individu. How I wish this could seize your heart. Qu'est-ce que je souhaite que ceci saisisse ton cœur? How I wish you could believe that God is speaking to you as a person. Qu'est-ce que je souhaite que tu puisses croire que Dieu He est is en train not de te speaking to parler. us as persons. Il ne nous parle pas comme à des personnes. He is mais speaking to parle. you. Il te parle à toi. He will gather to you as a person. Il te parle à toi comme personne. And the last verse makes this very clear of chapter 60 of Isaiah. Et le dernier verset du chapitre 60 The last verse d'Ésaïe makes this very clear. rend ceci très clair. It says, Ça dit, the least of you, le plus petit, the smallest of you. le plus petit, le I like it moindre. in the King James. It says, the little one, not the little ones. It's not the little ones. Dans It King is the James. little one singular. Dans King James, c'est dit, c'est comme Louis II. The little one shall Le plus petit, become a nation, le plus petit deviendra un and the small millier. one, singular, small one, Et le moindre, une will nation. become a nation. Le moindre deviendra une nation. So it is clear that God is speaking to us as individuals. Alors c'est clair que Dieu nous parle comme à des individus. And He is begging us Et il nous supplie to believe Him, de croire en lui, to believe His promises. de croire en ses promesses. If you look at me, Si vous me regardez, I am not a young man. je ne suis pas un jeune homme. I hope it is obvious when you look at me J'espère que c'est évident lorsque vous me regardez that I am advanced in years. que je suis avancé en âge. And yet last night I just could not sleep. Mais la nuit dernière, je n'ai pas pu dormir. God was speaking to me particularly. Dieu me parlait précisément.
He was telling me what he wants me to do at my old age. Il me disait ce qu'il voulait que je fasse dans mon âge avancé. I went to share it with Brother Pile Je suis allé dire ça au last frère night. la nuit dernière. I said, while the word of God was coming Je this lui ai morning, dit que lorsque la parole de Dieu sortait, the Lord spoke to me particularly. que le Seigneur m'a parlé précisément. And he told me what he wants me as a person to do. Et il m'a dit ce qu'il attendait de moi en tant que personne. I want to trust that God is speaking to you as a person. Je veux croire que Dieu est en train de te parler à toi aussi He comme à une personne. is beginning to give you specific instructions, Il a commencé par te donner des instructions specific précises, things des choses spécifiques that God wants to do que Dieu veut faire through you. par toi. What is your response? Quelle est ta réponse? Only one response. Une seule réponse. Believe God. Croire en Dieu. That's the only response God requires of us. C'est la seule réponse que Dieu attend Simply de to nous. believe Him. Simplement croire. Why is it the only response God requires from us? Pourquoi c'est la seule réponse que Dieu attend de nous? It is because it is clear that we have got nothing to do C'est parce que c'est clair que nous n'avons rien d'autre à faire about what God wants to do. en ce qui concerne ce que Dieu veut faire. He is not requiring us to do something Il n'attend pas de nous que nous fassions quelque except to chose, believe Him. si ce n'est de croire en lui. The rest will be done by Him. Le reste sera fait par lui-même. The last verse underscores that. Le dernier verset He says, I, the Lord. dit toujours, moi l'Éternel, When it comes to all the promises He has enunciated in chapter ce 60, qui concerne toutes les promesses qu'il a annoncées au He chapitre concludes chapter 60, 60 by saying, il a conclu le chapitre en disant, the one who will do these things celui qui fera ces is choses, the Lord Himself. c'est le Seigneur He says, lui-même. I, the Lord, will hasten, Il a dit, moi l'Éternel, je hâterai, will accelerate, j'accélérerai, will do it swiftly, je le ferai rapidement. what I am promising to do. Ce que j'ai promis de faire. Your only response Ta seule réponse, is to believe God. c'est de croire en Dieu. I want to refer you to a few verses Je veux vous référer à quelques versets that talk about the nature of God's qui promises. parlent de la nature des promesses de Dieu. Just a few verses. Juste quelques versets. The intention this morning is to pray. L'intention ce matin, c'est de prier. You are not to pray for anyone else. Vous n'avez pas à prier pour quelqu'un d'autre. You are to pray for yourself. Vous avez à prier pour vous-même. That the Lord will grant you Que grace le Seigneur vous accorde la grâce to fully believe Him, de croire pleinement en lui, to latch on, de savoir, to cling to de s'accrocher, all the de promises s'accrocher à toutes les that promesses God has given to us. que Dieu nous a données. All the men who did great exploits for God in the past Tous les hommes qui ont fait de grands exploits pour Dieu dans le are passé, people who did just one thing. ces gens-là ont fait juste une They chose. only believed God. Ils ont simplement cru en Dieu. All of them. Ils ont simplement cru en Dieu. God Et gave them promises Dieu leur a fait des promesses and they dared to believe God. et ils ont osé croire And God came through for en ces them. promesses them. et Dieu s'est montré. Joshua chapter 21, Josué 21, 45, I'm sorry. It says, not one of all the Lord's good promises to Israel failed. Everyone was fulfilled. He says that again in chapter 23. au chapitre 23, It seems as though these are his parting words. These are his parting words. ça c'est ces paroles pratiques. He's just about to depart from the earth. Josué était sur le point de partir. He reminds them again Et il leur a rappelé encore that God is faithful que Dieu est to his fidèle. promises. Il est fidèle en ce qui concerne ses promesses. To every single promise that he gives. Pour chaque promesse qu'il fait, In chapter il 23, se montre verse 14, fidèle. Ok, chapter 23 and verse Josué 14, 23, verset 13. again Joshua gives his testimony. Josué témoigne encore ici. He says, now I am about to go the way of all the earth. Il dit, je suis sur le point de partir. That's euphemism to say I'm just about to die. Oui, ça veut dire, je suis sur le point de mourir.
I'm about to go the way of all the earth. Je suis sur le point de partir. You know with all your heart, you know it, Vous savez with all your heart de tout votre cœur. and soul, Alors, that not one of all the good promises en français, c'est verset 14. Voici, je m'en vais the Lord your maintenant God gave you has failed. par le chemin de toute la terre. Reconnaissez Every promise de tout votre cœur, de toute has votre been âme, fulfilled. qu'aucune de toutes les bonnes Not paroles one has failed. prononcées sur vous par l'Éternel, votre Dieu, n'est restée sans effet. He emphasizes the word that every single promise. Il a insisté sur In le this fait- verse, he says it twice, not one of the promises il a dit qu'aucune promesse de that God l'Éternel has given to Israel, que Dieu a donnée à Israël failed. n'a échoué. every promise Toutes ces promesses has been fulfilled. se sont accomplies. Not one Pas une seule. has failed. Aucune n'a échoué. May I say with all courage in my heart, Permettez-moi de dire avec tout le courage with dans mon all cœur, confidence, avec toute l'assurance, that the promises that God is giving us in this Summit of the Nation this year, que les promesses que Dieu nous donne au cours de ce sommet, not des one nations, of them will fail. qu'aucune d'elles ne va échouer. Every single promise Chaque promesse that God is giving to que us, Dieu est en train de nous donner, He will see to it il va veiller à cela. that it is fulfilled. Et cela va s'accomplir. The Bible calls them good promises. La Bible les appelle les bonnes They are promesses. good promises. Ce sont de bonnes promesses. God is promising what He intends to do, Dieu nous promet ce qu'il a l'intention de faire. what He has resolved to do. Ce qu'il a résolu de faire. Now the Bible says, Maintenant, la Bible dit, not one aucune has failed. n'est restée sans effet. 1 Kings chapter 8 and verse 56. Un roi, 1 Kings 8, chapter 8 un roi 8, and verse 56. verset Again, 56. this phrase, not one, appears again. Un roi 8, 56. That God fulfills everything He says Dieu accomplit tout ce qu'il dit. to the letter. Tout ce qu'il dit, il accomplit à la lettre. 1 Kings Un roi 8, chapter 8 and verse 56. verset 56. I'm really encouraging you this morning. Je lis et je vous I am encourage. begging you Ce matin, je vous supplie on behalf of God. en faveur de I am l'Éternel. pleading with you. Je plaide avec vous. Believe God. Croyez en Dieu. 1 Kings 8:56 says, Un roi 8, 56 dit, Praise be to the Lord, béni soit l'Éternel who has given rest qui a donné du to his repos people Israel, à son peuple d'Israël, just as he has promised. selon toutes ses promesses. Not one word. Aucune parole. It is as though the promise of God are put in words. Vous savez, les promesses de Dieu sont And the exprimées Bible en des says paroles, en not des a mots. single word Et la Bible dit aucune parole of the many words de toutes les paroles, that are used to articulate God's promises. aucune des paroles de toutes les paroles de Not l'Éternel, one word has failed. aucune n'a échoué. Of all the good promises he gave through his servant Moses. De toutes les bonnes paroles qu'il avait prononcées par Moïse, son serviteur, aucune n'est restée sans May I effet. tell you, Permettez-moi de vous dire, whatever promises God gives you, quelle que soit la promesse que Dieu vous donne, whatever number of promises quel he que gives to soit you, le nombre de promesses qu'il vous fait, as a person, en tant que personne, not as a group, pas en tant que groupe, as a person, en tant qu'individu, not a single one of them aucune de ces promesses will fail. ne restera sans effet. God will fulfill them. Dieu les accomplira. What is our response? Quelle est notre réponse? Not many responses, Pas plusieurs réponses. just one response. Juste une seule réponse. What is it? Quelle est cette réponse? Believe God. Croire en Dieu. Don't believe God generally. Ne croyez pas en Dieu généralement. Believe God specifically, Croyez en Dieu de façon spécifique, particularly. de façon particulière. Believe Him for what He has promised to do for you. Croyez en lui pour ce qu'il a promis de vous Believe faire. God. Croyez en Dieu. Even though the promises may seem so big,
Même si la promesse paraît grande, so unattainable, humanly speaking, si ça paraît grand aux yeux des hommes, you are not the one who is responsible for their fulfillment. vous n'êtes pas responsable de l'accomplissement The de Lord sa says, promesse. I, the Lord, Le Seigneur a dit, moi, will hasten l'Éternel, je hâterai, will make sure je m'assurerai that what I've promised you que ce que j'ai promis will take place. s'accomplisse. I'm in Psalm 106, Je suis maintenant dans Psaume verse 12. 106, verset 12. Tells us what our response should be. Et ça nous dit, ce psaume nous dit quelle doit être notre réponse. Maybe before we do that, let me go to Psalm 119. Mais avant d'aller là-bas, j'irai dans Psaume There is 119. one word I want us to get in Psalm 119 Nous irons d'abord dans Psaume and verse 119, 140. 119 and verse 140. Psaume 119, verset 140. The promises of God. Les promesses de Dieu. This morning I was singing. Ce matin, nous chantions. Maybe some of you don't know the song. It's a standing, standing, standing on the promises of Lord, my Savior. Standing, Debout, debout. standing. I'm standing on the promises of God. One more time. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of Je me tiens dans les God. promesses de mon Dieu. C'est ce que dit le chant. Psalm 119 Psaume 119, and verse 140. verset 140. It says your promises have been thoroughly tested. Ta parole est entièrement éprouvée. Your promises Tes promesses have been thoroughly tested. sont entièrement éprouvées. And your servant loves them. Et ton serviteur les aime. Our brother took the liberty Notre frère a pris la liberté yesterday hier to share with us de partager avec nous all the promises toutes les promesses that God had given to them que Dieu leur a données as a group of brothers in Nigeria. en tant que groupe de frères au Nigeria. He took the liberty to share with us. Et il a pris la liberté de He partager ça says avec God nous. promised this Il a dit, Dieu a promis ceci. and he fulfilled it. Et il a accompli. And God promises Et this Dieu a promis ceci. and he fulfilled Et it. il a accompli. God said to us Dieu nous a dit he was going to bring nations qu'il va amener des to nations this little remote, dusty, and hot place called Bogo. à ce lieu, cette brousse-là. God Les says he was Antilles going qu'on to appelle draw Boko. people to it. Dieu a dit qu'il va attirer des gens ici. Here we are, Nous voici from Malawi, de from Malawi, Botswana, de Botswani, from South Africa, de la from Sudan, Rwanda, du Rwanda, from Australia. de l'Australie. God has fulfilled his promises. Dieu a accompli cette promesse-là. This verse says, Et ce verset dit, your promises tes promesses, have been thoroughly tested. ici on dit ta parole est entièrement éprouvée. They have passed the test. Oui, elles ont passé par les When épreuves. God gives a promise, Lorsque Dieu fait une promesse, he fulfills it. il l'accomplit. He says, and your servant Et il dit, et ton serviteur loves them. les aime. Do you love the promises that God gives Est-ce you? que vous aimez les promesses que Dieu vous a faites? There are two responses when God gives you a promise. Il y a deux réponses quand Dieu fait une It is promesse. either you shudder in unbelief Ou vous restez dans l'incrédulité, or you embrace them ou vous embrassez ces and promesses you love them. et vous les aimez. In verse 148 Au verset 148, of the same chapter 119, ce même chapitre de Psaume 119, he says, my eyes stay open through the watches of the night, il dit, je devance les veilles et j'ouvre les yeux that I may meditate, I may think, I may reflect, pour méditer, pour penser, pour réfléchir, I may meditate on your promises. méditer ta parole, pour méditer sur tes You promesses. don't interrogate God's promises. On n'interroge pas les promesses de What Dieu. do you do? Qu'est-ce qu'on fait?
You meditate on them. On médite sur ces promesses. You reflect on them. On réfléchit là-dessus. You don't ask the question, On ne pose pas de questions how shall it be? en disant comment est-ce que cela va You only arriver. say, Vous dites seulement, I am the Lord's maidservant, je suis le serviteur ou Let la it servante happen de to Dieu, me. qu'il me soit fait according selon to your word. ta parole ou selon Let me ta ask you a promesse. question. Je vais vous poser une question. How many of you last night meditated Combien d'entre vous aimez la on méditation? Isaiah 60? Can you show your hand? Combien ont médité sur hier sur Ésaïe How many 60? of you meditated? Combien ont médité sur Ésaïe 60? Can I urge all of you? Est-ce que je peux vous supplier? God tous? is giving us awesome promises. Dieu est en train de nous donner, de nous faire certaines What must you promesses. do? Qu'est-ce que nous devons faire? Embrace them, Nous devons les embrasser, love them, les aimer, believe God. croire en Dieu. And the only thing you need to do is to meditate. Et la seule chose d'autre à faire, c'est de méditer I là-dessus. was already meditating on what God was saying. Je méditais sur ce que Dieu disait. I was already looking for a house Déjà, je suis en train de méditer, to where God says I should be going. de regarder là où Dieu me demande I d'aller. was imagining where this house will be. Je suis en train de m'imaginer ce que I was ça va être. meditating Et je méditais là-dessus. on the promises Je méditais sur les promesses. of God. Promesses de Dieu. I repeat, Je répète, the Lord is pleading with you. le Seigneur plaide avec vous. The Lord is begging you. Le Seigneur vous supplie. I'm hearing God saying to you, Je l'entends vous dire, please believe me. s'il vous plaît, croyez en moi. What I say I will do for you, Ce que j'ai dit que je vais vous I faire, will actually do for you. en fait, je le ferai I pour will vous. watch my word Je veillerai sur ma to parole see that it is fulfilled. pour la voir s'accomplir. Please believe me. S'il vous plaît, croyez-moi. Don't doubt me. Ne doutez pas de moi. That's Psalm 106, verse 12. Psalm 106, verse 12. Psaume 106, verset 12. The great promises of God, Les grandes promesses de the Dieu. good promises of God, Les bonnes promesses de the Dieu. thoroughly tested promises of God, Les promesses de Dieu éprouvées. the unfailing promises of God. Les promesses infaillibles de Dieu. What must we do in response? Qu'est-ce que nous devons faire par rapport à ces Verse promesses? 12 says, Le verset 12 dit, then they believed his promises, et ils crurent à ses paroles. and then they began to sing. Ils chantèrent ses louanges. That's why I was singing this morning, C'est pourquoi je chantais ce matin. singing, standing on the promise of God. Je chante debout, je me tiens That dans was la the song I was promesse de singing Dieu. this morning. Et le chant que je chantais ce matin, I sang another song in Zulu. je l'ai chanté en Zoulou. I wish you knew Zulu. J'aurais souhaité que vous compreniez That song cette in langue. Zulu says the promise of God, the promises of God Les promesses de Dieu are stronger than mountains. sont fortes. It says mountains may fall, Elles sont fortes. but God's promises, Les montagnes tombent, mais Will les never promesses fall. de Dieu n'échouent jamais, ne s'écroulent jamais. it says, izithembiso zenkosi uJesu Ça, c'est en Zoulou. ziqine kune zintabala nokubaziwa izinkanyezi zingewezi tembisola. It says, even if the stars may fall, Il dit, même si les étoiles tombent, the promise of God les promesses de Dieu will never fall. ne vont jamais tomber. Then they believed his promises. Ils crurent en ses paroles. But we're not talking about they now. Mais on ne parle pas d'eux maintenant. We are not talking about Il they. ne s'agit pas de ceux-là, We're talking about you. mais il s'agit de toi. Can it be said of you? Est-ce qu'on peut dire de toi You believe the promise of que God. tu as cru aux promesses de Dieu? You believe the promise of God. Tu as cru aux promesses de And you Dieu. began to sing, Et tu as commencé par chanter. praising God, Gloire à Dieu. as if these promises are already in your hand. Il faut louer Dieu comme si ces promesses étaient déjà dans tes mains. And in fact, they are. In fact, they are. Et a fait la terre. Because whatever God promises, Elles sont dans tes mains, ces promesses. whatever God promises, Tout ce que Dieu promet, it is already in your hand. c'est déjà entre tes mains.
Not that it will be in your hand. Pas que ça viendra dans tes mains. It has already been accomplished. C'est déjà accompli. That's why you sing in exaltation. C'est pourquoi tu vas chanter. They believe the promise of God. Et eux, ils ont cru et ils ont chanté ici. And what did they do? Ils ont cru et qu'est-ce qu'ils ont They fait? began to sing. Ils ont commencé par chanter. Oh, please believe God. Ah, s'il vous plaît, croyez. Romans chapter 4. Romains 4, Romans chapter 4. le livre des Romains 4, From verse 18 to 21. versets 18 à 21. But the emphasis is on verse 21. Mais l'accent sera mis sur le verset 21. This is a prayer point. Voici un point de prière. C'est un point de prière. Verset 21. It says, against all hope, Abraham in hope believed, and so became the father of many nations, just as it had been said to him, it had been promised to him. Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old, and that Sarah's womb was also dead. Yet he did not waver. Just read verse 20. Yet he did not waver Il ne douta point, verset 20, through unbelief. par incrédulité. My plea to you Ce que je demande, je is souhaite, that you will not waver c'est que vous n'allez pas douter, balancer through unbelief. par l'incrédulité. He did not waver through unbelief Il ne douta point par incrédulité regarding the promise of God. au sujet de la promesse de Dieu. Oh, child of God, Oh, enfant de please Dieu, don't waver. Please don't waver. ne soyez pas He, douteux. he says, the little one Il dit le petit, le shall plus become petit 1,000. va devenir un millier. That little one is you. It's you. Ce It's you. petit-là, c'est toi. There's your name to it. Il faut attacher ton A nom à little ça. one shall become Le 1,000. plus petit deviendra un millier. God is talking about you. Dieu parle de toi, A small one, le petit, an insignificant one, a l'insignifiant, nameless one, celui qui n'a pas de nom, a one with no credentials, celui qui n'a aucune réputation. shall become Il va devenir a strong nation. une nation puissante. Don't waver. Ne sois pas douteux. Do you hear me? Est-ce que vous m'écoutez? Don't waver Il ne faut pas douter through unbelief par incrédulité regarding the promise of God, concernant la promesse de but Dieu. was strengthened in his faith. Mais il fut fortifié par la foi. May God strengthen your faith this morning. Que Dieu fortifie votre foi ce matin. If last night you had these promises Si hier nuit vous avez entendu ces promesses and in unbelief, et dans l'incrédulité, you said these things are too big. vous avez dit, ah, ces choses sont trop grandes. Me Moi, becoming 1,000. devenir un millier, Me becoming a strong nation. moi, devenir une nation No, puissante. God is not speaking to me. No, He's not speaking to me. Dieu ne me parle pas à moi. Ce n'est This pas de promise moi. is too big. Non, ces promesses sont trop grandes. May God strengthen your faith. Puisse Dieu fortifier He is votre talking foi. to you as an Il est en individual. train de s'adresser à You vous. will become 1,000. Vous allez devenir un millier. You will become a strong Vous nation. allez devenir une nation puissante. May God strengthen your faith this morning Que Dieu fortifie votre foi ce and begin matin. to give glory to God and Et begin to sing commencez pas à donner and gloire à begin to Dieu. worship God Commencez pas à donner gloire à and Dieu. begin to exalt in Him. Commencez pas à l'exalter. And He glorified God. Ils ont donné gloire à Dieu. Oh, verse 21 is the point of prayer. Et le verset 21 est un point de prière. Brother Patrick will help us to pray over Le that point. frère Patrick nous aidera à prier. He was fully persuaded. Verset 21 dit, et ayant la pleine conviction. How I wish God could fully persuade you. Qu'est-ce que je souhaite que Dieu vous donne une pleine conviction. He would never have brought you to this place Il n'aurait jamais dû vous emmener ici. and then gave you these promises Il ne va pas vous emmener ici et vous faire ces promesses if He did not mean what He says. s'il n'était pas convaincu de ce Be qu'il était en train fully de dire. persuaded Ayez une pleine conviction that God has power. que Dieu, dans sa God puissance, has power Dieu a la puissance to do de faire what He has promised. ce qu'il a promis. Can God make you the little one? Est-ce que Dieu peut faire de vous le plus petit, 1,000. un millier? I'm asking you. C'est une question.
I'm asking you as individuals. Je vous pose la question Can individuellement. God make you 1,000? Est-ce que Dieu peut faire de vous un millier? Are you fully persuaded that Est-ce He que can? vous en êtes convaincus? Can God make you a small one? Est-ce que Dieu peut faire de vous le moindre? Can He make you a nation? Est-ce qu'il peut faire de vous une nation? I mean you. Je parle de vous. Are you fully persuaded? Est-ce que vous avez la pleine conviction de ça? Oh, this man was fully persuaded Ces hommes avaient une pleine conviction that God was able que Dieu était capable to do de faire what He had promised. ce qu'il a promis. Numbers 23, C'est plutôt le chapitre 23, verse 19. verset 19. God is not a human being. Dieu n'est pas un être humain. God is not a mere man Dieu n'est pas un simple homme who sometimes promises with good intentions. qui des fois fait des promesses avec When de he bonnes gives the intentions. promises, Et lorsqu'il fait les He promesses, may have good intentions, il peut avoir de bonnes intentions, but he may not have the capacity mais il peut ne pas avoir la to capacité do what he promises. de les accomplir. But God is not a man Mais Dieu n'est pas un homme that he should lie. pour mentir. God is not a human being Dieu n'est pas un être humain that he should change his mind. pour changer ce qu'il a dit, changer sa pensée. Does he speak and not act? Ce qu'il a dit, What is your answer? Does he speak and not act? est-ce qu'il va dire et ne Non. pas accomplir? Non. Does he promise? Est-ce qu'il promet? Does he promise and not fulfill? Est-ce qu'il Non. il promet pour ne pas accomplir? Non. The one who's giving us these wonderful promises, Celui-là qui est en train de nous faire ces promesses these merveilleuses, mind-boggling promises, ces belles promesses, ces bonnes these promesses, good promises, ces bonnes promesses, these thoroughly tested promises, ces promesses éprouvées, is God. c'est Dieu. He ends by saying, I, the Lord, Il a ajouté en disant, moi l'Éternel, will hasten it. je hâterai ces choses. I want to believe Je veux croire that while we're sitting here, que lorsque nous sommes ici, God is busy working in your nations. Dieu est en train de travailler dans vos nations. He will not begin to work when you arrive. Vous n'allez pas commencer par He is travailler beginning to vous. work in your nations Lui, il a commencé par travailler to dans les fulfill nations what is promising to you. pour accomplir ce You qu'il shall a become a promis. nation. Vous allez devenir une nation. You shall become 1,000. Vous allez devenir un millier. Because the mouth of the Lord Parce que la bouche de has l'Éternel spoken. a parlé. Amen. Amen. Standing, standing, standing on the promises of Lord, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing, shall we rise? Standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, oh, standing. I am standing on the promises of God. Oh, standing, standing, oh, standing. Surely on the promises of God. Dans les promesses Aria de Dieu. Santa Yabasuka Parayanda Hasuta. Oh, standing. I am standing on the promises of God. Standing on the promises of God. His praises ring. And sing, standing on the promises of God. Oh, I am standing on promises, standing on the Kaya Sorositayaba. Lord, we have no option than to believe you. Oh, standing. I am standing on the promises. Oh, standing, stand. With all your heart lifted, with your soul
soul and your spirit connected to God this morning, avec votre cœur connecté, you have every reason to believe God. vous avez toutes les raisons de croire en Dieu. Oh, standing. I am standing on. One more time. Affirm it, declare, that's your position now. Standing on the promises of God, my Savior. And I am standing on the promises of God. I want you to declare, yes, Lord, that's my position this morning. Déclare cela, dis Seigneur, telle est I ma say no position. to everything contrary. Je dis non à tout ce qui est My contraire à position ça. is that I stand where God is standing. Ma position, c'est que je me tiens là où Dieu est. I stand on the side of God this morning Je tiens aux côtés de Dieu ce matin. to believe you, Lord, Croire en to toi, believe Seigneur, you. pour croire en toi. Kaya sandi babaraba shenterebo sorobo shiria. Makaya kataya karia sabayaba. You include my name, O God, in the company of those who believed you. Seigneur, inscris Maya mon nom. sontorobosh. Yekekeke sandebobo sandi karia labosete. Yata kushi papaya katoria. Lord, I believe you, Lord, I believe you. Release me, O God, Seigneur, je crois from every dint of unbelief. libère-moi de toute incrédulité. Your word will surely stand. Ta parole va tenir certainement. Lord, I take your position this morning. Seigneur, je prends ta position ce matin. I take your position this morning. Je prends ta position. Marabasheketepra, baseke prokoposaita palabra, maseseke prekela basenta biabasanta lebabosita prakalabasia. Somebody is holding on the word of God this morning. Quelqu'un est en train de s'accrocher à la parole de Dieu ce Somebody matin. is reflecting on the things God has said to him. Quelque chose est en train d'imaginer. de Somebody is voir. reflecting on what God has said to her. Quelqu'un est en train de refléter, de voir. Oh Lord, Dites, oh Seigneur, I take your position this morning. prends ta position ce matin. I stand on what you have said. Je me tiens sur ce que tu as I dit. stand on what you say, Je Lord. me tiens sur ce que tu dis. Maya kosoporobo sheteke prokobasita bayaba. Eseka prakapashinteri kaposo prokoposheka prakalaka seke prokoposheka prakalaka seke prokoposaka taya baba. Negedege bogolo bogo saika barakate seka prakateka soko prokoposheka prakata seka prakatosheka prakato. Magadiga bayaga dega boga ziga bragade ziga bagaye keteke prokobaye. Maseke ke makata yako koko mekate yako koko sekata yakatoko prakate seko prokapaye. Makaseke makataka kurubo shereke kurubo sekate kapra mashentereke posoko progobo maseke prokoposhika pragabada mekotoko prokoposhika pragada mekoto prokobasaye makateke koloba diga babaye masenteri makara bagadiga bragade makateke prokoposhika pragada gabaye makateke prokoposhika pragada gaboseke prokobazia mekotoko prokobasika pragadiga bobaye maziga bobo ziga bagaziga bobo bagazie makateke maye ke marikateke reketeke pra makateke prokopose makateke prokoposhika pra makateke prokoposhika pra mekotoko prokoposhika pra meseketeke pro. In the name of Jesus Christ. Au nom de Jésus-Christ. This morning you are raising a cry to heaven. Ce matin, tu vas envoyer un cri dans les cieux. Without faith, it is impossible to please God. Sans la foi, il est impossible de plaire à Dieu. Will you raise a cry this morning? Est-ce que tu vas élever un As cri ce Abraham matin? staggered not at the promise of God. Comme Abraham n'a pas désespéré en ce qui concerne les promesses de Dieu. You are going to ask the Lord this morning. Tu vas demander au Seigneur ce matin. Every area of my life, Tout domaine de ma vie. every issue you have raised with me, Tout ce que tu as dit me concernant. every issue concerning my personal life, Tout ce qui concerne ma vie every issue personnelle. concerning the word of God over revival, Tout ce qui concerne la parole de Dieu where sur I le have been réveil. staggering,
là où je suis retenu. Lord, cure me of faith failure this Seigneur, morning. guéris-moi de l'incrédulité. Lord, deliver me from faith failure. Délivre-moi d'une foi faillible. Deal with every reservoir of unbelief. Traite avec tout réservoir d'incrédulité. Scatter every reservoir of unbelief. Brise tout réservoir d'incrédulité. Any area I'm staggering on your word. Tout domaine où je lutte avec ta Every parole. point I am staggering on your promise. Point où je lutte avec tes promesses. Release me this morning. Release me this morning. Libère-moi ce I matin. want to stretch afresh. Je veux te toucher I want to stretch my fraîchement. faith afresh. Je veux étendre ma foi. Deliver my heart from unbelief. Délivre mon cœur de l'incrédulité. Every area of staggering. Tout domaine où je lutte. Lord, heal my heart. Seigneur, guéris mon cœur. Lord, heal my heart. Guéris mon cœur, Seigneur. Every faith failure. Toute foi faillible. Oh Lord, scatter it this Oh, morning. Seigneur, brise Let ce there be a healing to my Qu'il spirit. y ait une guérison. Let there be a healing to my Une spirit. guérison à mon Paya esprit. kosoko sabababa. Le kataya bababa shenterebo sayata. Le kopopopo sheketeri mamas. Li kari liriamba babanda babanda basoke ya kusalabaya. Merebobo sayaba. Release me, oh God. Release my heart, Lord, from every point, oh Lord, of staggering. Where I've been, oh God, holding you to ransom. Let my heart, oh God, be released this morning. I repent of unbelief. I repent, oh God, fighting over the word of God. Oh Lord, I repent. Every staggering of my heart. My yeso so bobo shekete rekete yakusaki ababo. Maseteri bobo shekete morobo seteri katori ba sheteri bobo. Nagadaya. Metekebra. Mekeke seketa. Meshekeke. Marekete prokobo. Mekeke shiri. Masekete probos. Maketeke probos. Makasia. Lord, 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 Lord. Lord, do something new. Do something new with my heart this morning. Seigneur, fais quelque chose de nouveau avec mon cœur. ce Whatever matin. you did to Abraham, Tout ce que whatever tu as you fait did avec to Abraham, Paul, ce que tu as whatever fait à you Paul, did to ce Moses, que tu as fait à Moïse, Lord Almighty, Dieu Tout-Puissant. it's our time to believe God. C'est notre temps. de It's notre our temps. time to believe C'est God. notre tour maintenant de croire en Dieu. In the name of Jesus Au Christ. nom de Jésus-Christ. Did you know Est-ce que vous savez that the word of God came to the church in the wilderness que la parole de Dieu est venue à l'église dans le concerning désert, the rest into which God's people must enter? concernant le repos dans lequel le peuple de Dieu devait rentrer? But because they could not believe Parce God, qu'ils n'ont pas pu croire en Dieu, they were stranded. ils ont été limités, retenus. God is speaking unto us great promises again. Dieu est en train de nous dire de grandes promesses. There remains this rest for the people of God. Il y a ce repos pour le peuple de Dieu. And we are the people to whom the word of this promise has come. Et c'est à nous que les paroles de cette promesse-là ont été adressées. He said Abraham was persuaded. La Bible dit que Abraham était He was persuadé. fully persuaded Il avait la pleine conviction that what God had promised, que ce que Dieu he was promet, able to perform. il peut aussi l'accomplir. Can we pray for the persuasion of the Holy Spirit Est-ce que nous pouvons prier in our pour inner man la this morning? conviction du Saint-Esprit dans notre être When God said a little one shall become a thousand. Lorsque Dieu dit que le plus petit deviendra un million, Oh Lord, persuade me in my inner man Seigneur, donne-moi la persuasion, la that I am conviction that one. I am that que one. je suis celui-là dont tu parles. Small one Le plus petit shall become a great nation deviendra une grande in nation this day of his en power, ce jour de sa in this puissance. break of his En power. ce jour de sa puissance. Lord, persuade my inner man. Seigneur, donne-moi Pray, la pray that conviction. God will quicken your inner man. Prie que He will Dieu persuade your te spirit. donne la
He will convince you in the Holy Avec la Ghost. conviction Ah, you yourself will believe. que toi-même tu peux Lord, we croire. also will believe. Pour que tu crois. The word has come to La us. parole est We venue are à the nous. Joshua generation. Tu es le Josué. We will enter. Nous allons rentrer. Lord, we will enter. Nous rentrons. Lord, we will enter. Nous rentrerons. A little one will become 1,000 older.